juunioride grupi eesõidus kuldmedali võitjana Kristjan Johanson Viljandi rattaklubist . Kristjan Johanson saab kanda kogu eelseisva hooaja ning kuni järgmiste Eesti meistrivõistlusteni juunioride võidusõitudele Eesti meistri sinimustvalgete särki . ning tänase võidu eest kaela Eesti meistrivõistluste kuldmedal . Poodiumile neli parimat meesjuuniori tänases võistluses Kristjan Johanson , Kristo Eelvaga , Siim Kiskunen , Krista Prangel . esimene meistrivõistluste või õigemini grupisõidu kuldmedal on sinu käes Viljandi rattaklubis , et räägi , kuidas sõit läks ja kuidas sul läks ? no 16. kilomeetril umbes siis sõitsin grupil , proovisin eest ära sõita , et vaatasin , et niisugune tiksumine käib pundis , et juba seal grupis naljatati , et naised sõitsid 32 keskmist , et paneme meie 31 ja siis nagu see hakkas vaikselt närvi ajama ja siis vaatasin , et tuli niisugune tuuline lõik ja siis seal otsustasin proovida . ja siis sain väikse vahe sisse , üks CFC rattur tuli muga kaasa ja siis koos sõitsime järgi ettepoole ühele CFC ratturile . Ja siis natuke aega sõitsime kolmekesi , niisugune grupiga tuli minut vahet sisse ja siis tuli tagant kolm meest juurde . ja siis kuuekesi andsime ees , et ma hoidsin ikka ennast , et vaatasin , et nagu mitte ennast täiesti ära küpsetada , sest vahe ei olnud nii suur . ja siis , kui umbes linnaringidele jõudsime , siis hakkasin järjest rohkem panustama ja tundsin , et tunne on ka päris hea ja siis , kui me lõpuks kolmekesi jäime ja üks oli KJK mees , kes ei teinud üldse tööd , siis ma vaatasingi , et siit tuleb minema sõita , et finiši jalg ei ole just kõige parem , et pigem just proovida ise eest ära sõita . ja siis ring enne lõppu vastutuule sirge peal üritasingi , sain kohe vahe sisse ja sealt edasi oli lihtsalt kõik või mitte midagi . nii et sul hakkasid järgi jõudma ka KJK ratturid , rongiga tulid . et kas sa teadsid vahet ka , mis nendega on või vaatasid üle õla kogu aeg või kuidas see oli ? no mootorrattur andis mulle infot suht palju ja isa autos ka karjus kogu aeg , et vahe on umbes 30 sekundit ja siis mingi hetk hakkasid järjest lähenema ja siis vahepeal vaatasin üle õla , aga enam väga ei olnud midagi vaadata , et tuli panna lihtsalt . ja siis paningi . kuidas su ettevalmistus läks ? et teatavasti oli sul rangla murd Poolas tuuril , et kuidas sellest taastunud oled ja kas su tervis on nüüd okei ? Taastunud olen väga hästi , et lihtsalt peale vigastust kohe , kui nagu tundsin , et saab , hakkasin puki peal kõigepealt kerima . ja siis hakkasime jõusaalis käima , tegime jalgadele seal , et oleks ikka nagu power'it jalas , kui tagasi tulla . ja siis , kui arstid lubasid , siis läksin ka kohe maantee peale ja hakkasin lihtsalt tegin pikki otsi , et koguda vormi uuesti . üleeile eraldi stardis sa said hõbemedali , et kas jäi kripeldama ka , et need mõned sekundid , mis sa kullale kaotasid , et kas oleks kuskilt välja pigistanud või oled oma sooritusega rahul ? No ma olen rahul selle sooritusega , aga eks natuke jääb ikka kripeldama , et aga ma arvan , et ma andsin endast parima